Raadio Uno hommikuprogramm Totaalne ärkamine. Nüüd algab laululahing. Ja laululahing algab nüüd. Meil on laulud välja valitud. Ja söödi ots peos ja vanna antud. Okei, las ta jääda. Sõnaga, igasuguseid trikke oleme siin välja mõelnud. Igal juhul, kui sa peaksid kaotama, Vaiko Eplik. Nii. Siis sa võtad minu valitud laululahingu laulu. Lähed sellega oma sinna salajasse laborisse, kus sa valmistad oma kurikuulseid hitte, mis muusikakriitikute poolt nii tunnustatud on. Hitte? No, ma ei tea, vähemalt siin räägitakse, et pidavad head muusikat tegema. Tõesti siis, sa võtad minu valitud laulu ja teed sellest uus versiooni, aga see versioon peab meenutama 90-te poiste ansamblit. Ise saad valida, kas see on selline Imal Take That, särk eest lahti, rinnad paljad, vihma sajab, põlvili Nuta. Vees, nuttev lugu või nii. Siis Noisy Nation, nahkpüksid, viltused, sonid ja selline väga piinlikult seatud tantsukombinatsioon. Sellise uus versiooni palun siis minu valitud laulust teha. See on muidugi kõik väga huvitav. See on kõik väga aga, huvitav. Aga mina olen sulle ülesande välja mõelnud. Ja, nii. Mina olen siin mõelnud, et... Ja sul veel pesemist vajab? Ei, asi ei olegi nagu pesemises. Mina siin mõtlesin, et tahaks värsket kala. Aga kala püüdma või? Sa pead ise jah kala püüdma ja tegema mulle ühe uhaa. No ise, selles mõttes, et püüad kala ja teed suppi valmis, mis see on siis? Oh jah. Neljapäeva hommikul saame siin koos seda pühade puhul siukene enne lihavõtteid kerge siuke paastu lõpu istumine siin stuudios meil. Miks mitte? Ma toon ka võibolla valget vein ühe pudeli, paneme küünla põlema. Miks mitte? Me ei tohi lahtist tulla, sul on korduvalt ei tohi. Jah. Ei tohi siin stuudios teha. Jah. Aga ma arvan, et see on väga tore. No jah, selles mõttes, et... Ja võiks veel, noh, võiks veel võibolla isegi võibolla kokku panna need asjad niimoodi, et umbes, et kui mina pidin omal ajal sinu ülesande tõttu leiba hakkama küpsutama, siis minu leivaga pead püüdma selle kala kinni või paneks see leiba kuulike sinna otsa või panda? No, otsa. Tõepoolest. Konksu otsa. See muidugi muudab selle olukorra oluliselt keerulisemaks. Aa, okei, okay, last olla. Ei, võitame lihtsalt püüad siis kala. Lihtsamaks, et... Ja. Aga ikka nagu aus selles mõttes kala, et ei ole nii, et lähed kusagile poodi ja siis tõmbad sealt selle konksuga välja või ikka nagu, noh, aus püüd, aus kala. Aus jaht olgu. Ja. No aga võibolla siis läheme koos ühel õhtul, tuled muga kaasa, ma olen eluaeg tahtnud siit Ülemiste järvelt kala püüda, ühe korra isegi tahtnud sellist eksperimenti teha. Nii. Eksperimenti korras keskkonnaministeeriumilt luba küsinud, et saaks elus tõmmata linnukese sinna, et ma olen Ülemiste järvelt kala püüdnud. Saadeti kuu peale mind, nii et ma pean võibolla seda sellise kirilja versiooni tegema. Et... Aga lähme, jah. Kui heaga ei saa, lähme kurjaga. Just. Igal juhul lood on meil välja valitud ja lood on sel nädalal eemmise nädala auks autoteemalised. Kuula nüüd hoolega. See on laul number 1. Oh Lord, won't you buy me a Mercedes Benz? My friends all drive Porsches. I must make amends. Worked hard all my lifetime. No help from my friends. So won't you buy me a Mercedes Benz? See on laul number 2. Mis üksi taame istu muufi ätti, et aga istuvel panna tatti. Mis üksi taame hääled taafi ätti, või ootavad nad meist kutti. Siin on ju pisut kitsast, mis sa taistega näppimas. Üht liilusat, üht vintsjat, üht kove. Kumb laul on parem? Kas laul number 1? And everybody, oh Lord, won't you buy me a Mercedes Benz? My friends all drive Porsches, I must make amends. Või laul number 2? Mis ükski taame istu muufi ätti, et taaga istuvel panna tatti. Mis ükski taame hääle taafi ätti. Helista kohe stuudiosse. 6015858 ja ütle, kumb lugu sulle rohkem meeldib.
stuudiotelefon 601-5858 ootab kõnesid nüüd. 601-5858 ja liinid on vallali. Halluu! Halluu, halluu, no tõne lugu oli parem. Teine lugu. No, kiidame teid valiku eest. 1-0 on läinud siis... Onu Bella juhtima. Jah, Itaalia versus Saksamaa võiks siis öelda. Kahju, et sa ei valinud seda 7 minutist Onu Bella lugu, kus ta videos mõlemad käed püksis laulab, et paremini seksida ei ole võimalik. Tõeliselt kahju tõepoolest, aga 601-5858 on telefoni number, mis ootab teie kõnesid. Hallo, tere hommikust! Halju! Noo, julgemini. 601-5858, hallo, tere hommikust. Tere hommikust, laul number 2. Ja Onu Bella populaarsus enneolematult kõrgel tasemel. Hallo, tere hommikust. Hallo, tere. Kumb lugu parem oli? Ikka teine. Selge pilt. No nii. 3 punkti Bellale ja Jaanis. Kui järgmine punkt Onu Bellale tuleb, peaks küsima, et kas onu, kas on Fiati omanikuga tegemist või on lihtsalt Bellale. Hallo, tere hommikust. Halju. Number 2. No töö kiire korralik võib juba varsti vist öelda. 4-0, kui ma jääksin. 4-0. Hallo, tere hommikust. Hallo, tere. Kumb lugu oli parem? No üks muidugi. No muidugi üks. Otse loomulikult. Lõpuks ometi. 4-1. Mõni mõistlik inimene ka. Jah. Eks ole. 4-1 on seis. 601-5858 on telefoni number. Kas UHA või poistebänd on küsimus? Hallo, tere hommikust. Tere hommikust, number 1. Number 1. No näed, meie kuulajad ei ole teps mitte rumalad ja ütleme niimoodi, et teps mitte ei taha meid lasta siit terve naha ja ei taha muidugi nii-öelda kuivade särkidega minema. Lahing ikka lahing. Lahing olgu tõepoolest lahing kuni viimse vere ja higi piisani välja. Hallo, tere hommikust. Hommikust number 1. Number 1. 4-3. Olete teie ikka väikest visinaga kuulajad. Pingeliseks läheb asi. Seis on 4-3. Juhib Bella. Hetkel Bella ja Jaanis Joplin tuleb 3 punktiga järgi. Halju! Tervist! Kumb lugu parem oli? Võtaks selle lahingu ära, et annaks Bellale ikka hääle. Kas sa sõidad seal, ma kuulen, sa sõidad kusagile, kas sa oled Fiati roolis praegu? Ei, ma olen natukene teise auto roolis, aga... Aga kas sinu autos on ka pisut kitsas, aga see ei sega näppimast üks vintke, et toredad plikat? Noh, jah, võib ka nii öelda. Aga jah. Suured tänud, ilusad päeva jätku ja tõepoolest... Paistab, et Onu Bella cover tuleb toime panna. Taamid ja härad siis... Poiste bändi versioon Onu Bella loost Minu sõber Fiat. Sel nädalal serveerime siis Onu Bellat Ala no kuu. Tööpäeviti kella 6:10 Uunos hommikuprogramm. Totaalne ärkamine. Saatejuhid on Aleksander Ots ja Vaiko Eplik.